kuphume umkhosi ngeyakhe indleko. Ithetha lento ibuzwa ewe kuba umongameli uMpepho okanye kuba umfundisi uGcwanini iyabuza ke ngokwapha lo mbuzo Ubani na otyala isidiliya aze angadli isiqhamo saso? Atyale umuntu isidiliya ngoba xa etyala isidiliya unenjongo zokuba atye kweso sidiliya Khona ngubani na owalusa umhlambi aze angawadli amasi omhlambi lowo? Mayibonge ke Nkosi. Singumhlambi owalusiweyo. Xa ijika ngoku inkomo alusile ijike ifuna ukuhlaba wena uyalusile kufanele ukuba uyibethe. Mayibonge Nkosi. Ukuze ewe ingene efolweni kabuhle. Mayibonge Nkosi. Xa kumiwa apha kubethwa apha. Kumiwe kubethwa apha. Kusube kuzanyana nathi ukuba singene efolweni. Sihambe kabuhle ngoba singumhlambi owaluswe ngabo. Ndizithetha ngokomntu yini na ezo zinto? Ezo zinto zithetha ngokomntu na hayi akazithethi ngokomntu ngoba ezinto azithethayo zizinto ziphuma kumoya oyingcwele. Zonke izinto azithetha baziphuma kumoya oyingcwele. Awuthethi kwa ezo zinto nawo na umthetho? Nomthetho uthetha ezo zinto. Ewe hayi ndifundile ke nami zohlala phansi kwincwadi yamaHebhere yabona 7 verse 12. Angani ninandi nazi Baziphala chapter 12 verse 7. Ukuba ninyamezela uqeqesho uThixo ngoba uniphethe njengonyana. Anzo-ke ethethwa ngulo mpostile. Umpostile bethetha phaya. Nguye lo othethayo. Kuyacaca ukuba uqeqesho into ekufuneka ulinyamezele ungabi ethe. Nkonkosi. Ngoba into ezawubangela lonto ukuba awuthandazi uzaba ethe. Nkonkosi. Uzawumana uhamba uqhubeka ngenxa yoba uthandazi. Ewe lonto icela ukuthi ke ngoku ungumuntu okhoyo kodwa ungengowalapha. Nkonkosi. Ngoba kufuna kube lapha
ube ngowalapha ucele ukholo bayibona Nkosi ucele ukholo ukholiwe ubhaptiziwe kodwa ke ngokufuneka ngoke ucela ukholo njengabefundi abathi xa beziphe ezindaba zithethwa sibe sikaThixo nguYesu bathi hayi sincede Nkosi songezele lukho Amen. ezi zinto azinawukwenziwa ukholo lungekho bayibona Nkosi zakwenziwa sibe sikaThixo ngumuntu onokholo nomthembayo uThixo ngoba kuthiwa masimthembe sibe nomonde umonde ke lunyamezelo sinyamezele ukumthemba ngoba sinqwenele ukuba siyifumane into esingayiboniyo sinomonde mayibongozi ungenamonde awuzulunga ukuba ninyamezela uqeqesho uThixo ngoba uniphethe njengonyana yancomeka lonto umpostile uba ngaba sitheke sazivula indlebe zethu xa ucakoba indlebe zakho ziva zicele indlebe zakho ukuba Thixo ndincede ndinike indlebe zivayo ngoba nanku ubani eyenza le ifundiswayo kodwa mina ndikwazi ukuyenza mayibona Nkosi uyazinikela ishumi yena kodwa nengxaki anazo nengxaki enazo nizaziyo kodwa usufike nikela ishumi phaya mayibona Nkosi nikela ishumi phaya kodwa unengxaki anazo kumama aqale ngazo mayibona Nkosi antwana bakaThixo lanto iyenza lanto kuyile nto kokuba uyeke ngokuhanenhliziyo entsha ngoba uThixo utheke ndawuninika inhliziyo entsha ndiyifake kuni yiyo ke loo nto kufuna ukuba sicele inhliziyo entsha ukuze izinto esifundiswa zona sizenze singabazalwane bale nkonzo mama bale nkonzo neentombi zale nkonzo amadoda ale nkonzo hlobo sikaThixo sibe nawo umthandazo wokucela kokuba sizenze izinto esizifundiswayo Amen. kungacingi into ungazicingeli uzenzelelele uthi ke ngokuxa uzincamile wamlandela wathatha umnqamlezo wamlandela uncama ukuthintela ukuba ungazikhuphi izisho oyifunayo antwana bakaThixo ikhona into ongenayo ekufuneka wenze yona kuqala
igcwele into ngoku endixakayo nam. Ayibonkosi. Ewe andindedwanga ke enye into. Ayibonkosi. Ewe noko ke. Ewe masenze sicingele nabanye. Kuba nguphi na unyana ongaqeqeshayo nguyise? Akekho unyana ongaqeqeshwayo nguyise. Silapha sizoqeqeshwa. Uyaqeqeshwa njengoba kuthiwa kufuneka ungafaki namacici, ungapeyinti nenzipho. Uyaqeqeshwa. Into nayo uqeqeshwa ngento engabonakaliyo. Lento yenza ukuthi uyigelele ubone okokuba hayi noko andizubone okokuba ndizifakele nenwele. Mayibonkosi. Ewe andizubona noba ne-boyfriend ngoba sidibana xa sesikolweni. Mayibonkosi kanti ne-boyfriend yakhe. Une-boyfriend yakhe phaa esikolweni okanye une-gay friend. Akazubona ngokuthi esikolweni. Mayibonkosi. Bantwana bakaThixo. Siyaqeqeshwa kule nkonzo. Izinto ekufanele okokuba singazenzi. Senze izinto esizifundiswayo. Senze zona naphakathi kwabantu. Noba kusesikolweni. Senze kodwa izinto esizifundiswayo babona abantu inkonzo. Kuwe. Usesikolweni. Kodwa babona okokuba hayi inkonzo le. Inkonzo nguwe. Ewe bathi abantu bafumana inkonzo beyifumana kuwe. Abona okokuba inkonzo le. Emsebenzini ube yinkonzo akusebenza khona. Ungabi ngumuntu olihlaza emsebenzini ube yinkonzo. Babona inkonzo loo nto yenziwa yintoni? Kubuthandaza ngoba xa ungathandaza kusobe kubonakala inkonzo kuwe. Inkonzo ayishunyana ngexesha ngokuthetha kodwa. Ewe ishunyayelwa ngokwenza. Ewe sebethe zikaThixo ukwenza oku kuthi kube yinkonzo. Ewe ukuba ke aniqeqeshwa abathe babangamadlelwane ngalo bonke noba nina nemigaqwe ngoku akufuneki okokuba ube ulapha enkondlweni. Ewe kanti ngumgaqwe awunazo ezi zinto zalapha ekhaya. Mayibonkosi. Lapha ekhaya kukhona izinto ezalapha. Ewe uba ngaba lo mntana ulapha. Njengoba umntana yeke kudala afakwe nesitshiqa apha enantsikeni entanyeni. Ekhayeni ungokwadlamini. Kwadlamini kusetyenziswa isitshixo sisifaka entanyeni uzanye ukuthintelwa. Ngoku wena ungumgaqo ngokuwalapha awuzukwenzelwe lo kusiko apha. Mayibonkosi. Ngoba awungowalapha. Masiceleni makholwa wokuba sibe ngabalapha. Singabiyo imigaqwe abantu abangengoba lapha. Okuzaba lapha kanti awungowalapha. Ayibonkosi. Xa kukhalaza. Hlobehle sikaThixo kukhona okhalazayo nakukhalaze nawe. Ayibonkosi. Lona icele uTimosi. Ukhona ukuba awungowalapha. Khalazelana. Uthi ke uvungame. Uvungamele into elungileyo. Ayibonkosi. Kanti umuntu ovungamayo kodwa kulapho unxiba igama ethi uvungamele into elungileyo. Ufundiswa into elungileyo kodwa vungame. Vungamele into elungileyo ngoba apha sifundiswa izinto ezilungileyo ukuthobeka. Ebehle zikaThixo sizithobele. Inkokheli sibathobele abantu bonke. Abantu kulungisa ubenze ebantwini bonke. Uthanda abantu bonke ube nothando ube nokubela ube noxolo. Ngoba xa uthe wanento ngenayo kwezi zinto mhlawumbe unaxolo kodwa ezinye unazo. Mayibonkosi uzawusimela phansi ngenxa yokuba uthe waba ngumuntu ongenalo uxolo. Afuthi awunawuthembeka. Xa ungenalo uxolo akho umuntu ungawuthemba. Bantwana bakaThixo ngoba kukho lento ungenayo engumthetho kaThixo kumele okokuba ube nayo. Aqeqeshwa lo ukuthi angabi ngumgaqo.
aningonyana. Nawe aningonyana uma niqeqesha. Kananjalo sibe sinabo obawe benyama okunene besiqeqesha. Nawe aningonyana anizizwa intombi zelikhaya ubani anina kuqeqeshwa. Njengoba niqeqeshwa nizintombi zale nkonzo bantwana bakaThixo niqeqeshwa kuba ewe ningabalapha abanawuhluka abakhokheli bayoqeqesha abantu abangaphandle beqeqesha nina nje kuyile nto yokuba ningabalapha. Celani ekokuba nibe yile nto kuthiwa yibani yiyo. Sabahlonela abazali bethu besikhulisa besibetha besibetha udacinezela uThixo athi ke umuntu akayikufa xa ethe umntwana wabethwa. Singabenzelelela abantwana bethu hayi mntana ungayinxiba lokho ibhulukwe. Kusebusika no ungayinxiba ibhulukwe mntanami. Enkosi. Hayi ungayenzi loo nto ngoba uzakwenza kokuba kube kubi kuye lo mntana ngomkhuza kodwa ngendlela engeyiyo. Usimcingela uzawugodola yena xa engayinxibanga ibhuluka zinxithi ibhuluka kule nkonzo. Asikuthi ngakumbi na sithobele uyise womoya bonke. Uyise womoya bonke. Sidle ubomi. Ukuze sidle ubomi. Kuba bona okunene basiqeqesha imihla embalwa. Ngokuzithandela kwabo. Ameni. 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 Malithi makashale phansi. Amen. Bathi hlala phansi. Akuthonga bathi hlala phansi. Ngeke hayi ke wena mke ngizawunikela ke kubavangeli. Bantwana bakhosa ke mhlawumbe ukuthi ixesha kakhulu. Haleluya. Amen.